Audio Jungle. Kardo Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponitha APHLC pen ing deng pho foundation de dongkam pi along pherang kya mai kangnipon Nijang Karbi Anglong dongkamukam rong sopi arkoini phaing korai CR ni APHLC ningkan pho kipleng kechok mati ing deng pho foundation de arni kipaman pon aputhak lapen bang swamaya long kacherap kachetudun abang pho tumaphak kiru lapen dongkampi lapen APHLC spokesperson angtong ingti kathar rat amai pi along lam ke thandun de aputhak pini klar dak pen than pachini pon Ingdeng po APHLC Foundation Katalon pon bangkanil tumi dan jethan lo iltum mulu ke cingrum cot kali sitame ilitum ketok pen written form pen tame sonbal iltum claim nangi pusi souvenir paklang kasi nil tum cingwai lo labang so souvenir amen le ilitum don kampi pule itum repon yang pusi ilitum reception committee meeting lo itum ceparai pon lo masih dak non do bom ilitum atumi hera mai gedul ape non ilitum press pi bom pathu klam hidi long amen angkang rong angkang bangke kuna tum kengsang tum kir bangka lake bordongka nasi bordongka pulo tangte lake ilitum non amat ke tribal area arlojo lase ile dake itum karbi itum amen si cibinangi mah usin ilitum mat halo non mat ke karbi si majority amasin ilitum don kampi usin ilitum labangke irponder lo souvenir amenta lapen amen mata nilitum mat haloje bordongka pulit hotte don kampi lusigi juta ke jumema busine tum pon lo lapen public tu mandan itu ipil kang tung lo lapen pachini kang tung lo je itum emun an ke imithang amen le imithang locality long bangke imithang rong amen karbi pen chihum lok amen ga chir lapen garo tum puna imithang tribes amen pen ga chir tiwa tum puna tiwa pen pachir bang sikime busini tum APHLC pen bangke ipil bom la soteng bensin itu la souvenir amen ta la si rip check lo souvenir da tumi release lo la pen dak public tu manta la don kampi po amen bangsa ning hang po sin tu mat hapon lo la pen sir la tumi angtong indicator alangli spokesperson lo stami alangli phan tumi radamai pilong lam paning ye pon pede ra kupia puthak lo sir atumi ge nilitum APHLC Foundation de phan gele tum aluhi ke hang do lapen nang chetong dun lo Nagaland ben bang lo Boroland ben bang lo lapen Mizoram ben bang nang leun edet lapen Shillong Meghalaya ben Tura ben ta election region lo nang leun edet amasa tumi bang gele tum aluhi phan sia por ki pigi ong nang busin tum mat halo APHLC doan atuma phan leaders tum phan anang bongke ilitum Central Committee of President inule ningje chot tame pusin tu mat hapon lo la soteng mensin tu time da tu mi make up untu kali den tu make up on ederji ana tu le ningje ate el tu ma general secretary da ningje longle vice president da ningje longle law department secretary da ningje longle kadu da ningje longle except il tu party president an ningje un chot la tu mi lal condition de lo plotang te rara tumbang ke aluhi ala masih kardian sige bang ni tum central committee long ta ke aningwang silam kaning jelo ningwang se than lasi atumi bangke aluhi ke chopa polote aluhi tu malam kadui fan se rat tumbang lo hala so aluhi tum ku pialam se rada fan message pikai masi anno kado eta tumi ke adu prong lasi foundation de long bangke lake ni tum ben che kilo kado go betal tak bangke ake hoy bangkala sorni bangke president and secretary chotwa atilage meeting kali ma disi foundation de ningkan sekpen la pen isi hidung amai ke padolong bangke lake aluhi tu masih poor people apa ni sialam bangke tuwe la social media long isi heglong lunse po tu mafan kangrong po alam bangke lake isi hidung mingdup mimelam lo atela bangso ke ilitum ke mena lunse po pacanang mena lun alam pacanang pusin itu ke mena ke pancehang lo inglong aso karbi pancing lo sta hala bangso akarbi atau mang people opini la bangso karbi afan pini pinrem thundong bangke BJP IT cell tum pini la bangso lam batha thade loma alang lita inut karbi inut arong hang inut arong pi inut teron inut abe inut kroji bohla tumta karbi mati pini la bangso
a program foundation de long lun nang kelun na pot kapin rem ke lai ko pi kamat ha mesila solam kaning ira mangin itu malang temun arjunan ko jong selang to karbi kaching hon duk thi kaching hon plot nang la bang solam ningje jida nai la pela bang solam mangke karbi anglong lun se po tum han alang tum dia cho hang bek nai la bgp it sel tum mangal ke pini la funded kalilo pini la bang so mangat hom rograk samson ala samson ingti tenil rong phangat rong fardet kalilo ke karbi anglong lun se po do an apansi BGP IT sel tum nak dia cho hang bek nang ji kabang so kang rong bukaning dia lambang ke lagi lai prap jin men jong che hang he pulot nang deli tum tame pini sai deng nang ko ge labang ke ni tu labang ke laki la son bang ke tapi labang so ki pu apot ke ni tu labang so APSLC dak decision committee hin pen chenglok APSLC central committee hin pen talang tum han condemn lul tum ban mang ke lal Exercise asai kamatum non malom dode sang sepen met hangasai kacheklempon. Towar pi akung kibi akulat along exercise asai kampen kelang cari asai kedengpon. Lason si lahorijan pen silonijan angbong NH 39 atowar pi akung ariri kibi akulat along aronri pen kibi ahor mate kejor akulat along exercise asai kampen kelang cari pedodam. Sonsi pinang akulat kacubiatum hor ke jor alu ave pin pen lapuson asai ke klematum aphan aphong pachini det aphita klembom ason theklong si ke ong puta cherok tok aradatum pen chethanpon athenon ke wangji ar koini phaing kora trok arni India Republic Day katalon ing samjin pen kangri kangkrang pen kavedetji aphan si exercise asai kam atum pen sai dodi sang si pen sai klempondo Lan partan non malom arni vang towar pi along gari kaching koi lapen gari kewek kapa chap lapuson chimit mi ditio asai campaign se tami road safety week pedupon bomlo buka jampen sarkuru be Karbi Anglong news langvuku picnic sport along ihum ahem konglong kaching koi ar koini phaing kora hini arni anarlo apor langvuku ki joi kelang adung arleng kihir adu kekek along ihum wingar ahem konglong kaching koi ahir kang tang rakajok inut apran ke damnang laso ahuni kachetong nangkok alam thilake katiwar adang mate steering katiwar un elapen brake ke fail that ajok si lapuson ke phonang pusi pachinipon labangso ahem konglong ke bang lake morigao pen football pathura pet hijansi bangso alang sun langdam nang pupen alang lisi ke japon pusi pachinipon lapen bangso ahunia longko pai ke lang no pen ke phodun thunang abang phuamen lake rajesh kro apoamen khelan kro asar piamen basa pi teron pi jaipong asor pusi pachinipon longit pen joysing senar Karbi Anglong news জনোৱাত যে ব্ৰেক ফেইল হৈ গ'ল বুলি কৈছিলে ব্ৰেক ফেইল হৈ যোৱা তেওঁলোকে ৰখাব নোৱাৰি পেলাই সোমাই গ'ল এজন নিহত হৈছে বুলি কৈছে তেওঁলোকৰে একেলগে ফুটবল খেলে বুলি কৈছিলে আমাৰ নিহত হোৱাজন মাঞ্জাৰে বুলি জানিব পাৰিছোঁ এতিয়া ৰাকেশ এতিয়ালৈকে গম পোৱা নাই এতিয়া গম মানে আমাৰ অফিচাৰ তাত আছে নহয় আমি মানে ইনজুৰি পাৰ্চনখিনি লৈ নিলোঁ লগালগ তেওঁলোকৰ ট্ৰিটমেণ্টৰ কাৰণে আহত এতিয়ালৈকে এনেই গ্ৰিভেছ বুলি ক'লে 4জন হৈছে এতিয়ালৈকে এতিয়ালৈকে যিমান দূৰ গম পাইছোঁ বাকী কেইজনমান চিম্পুল ইঞ্জুৰি হৈছে